Bonjour, cette semaine nous allons lire les livres des psaumes de chapitre 15 à 18. Que ce message puisse vous fortifier et vous consoler. Bonne lecture, que le bon Dieu vous bénisse. Bien-aimés, bonjour. Je vous invite à la lecture de Psaume chapitre 15 à 18. Et avant tout, nous allons passer un petit moment d'adoration. Donc, je vais chanter un petit chant pour pouvoir le louer. Que tes vives eaux inondent mon âme, que ton Saint-Esprit vienne et prenne le contrôle. Chaque situation qui trouble mes pensées, mes soucis, mes fardeaux à tes pieds, je dépose Jésus, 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 Jésus. On t'appelle Père, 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 Père. Nous allons débuter la lecture du chapitre 15. Éternel, qui séjournera dans ta tente? Qui demeurera sur ta montagne sainte? Celui qui marche dans l'intégrité, qui pratique la justice et qui dit la vérité selon son cœur. Il ne calomnie pas de sa langue. Il ne fait pas de mal à son prochain et ne jette pas le déshonneur sur ses proches. Il repousse celui qui est méprisable à ses yeux et il honore ceux qui craignent l'Éternel. Il ne se rétracte pas s'il fait un serment à son préjudice. Il ne prête pas son argent à intérêt et il n'accepte pas de présent contre l'innocent. Celui qui agit ainsi ne chancellera jamais. Chapitre 16. Garde-moi, ô Dieu, car je me réfugie en toi. Je dis à l'Éternel, tu es mon Seigneur, mon Dieu, il n'y a rien au-dessus de toi. Les saints qui sont dans le pays eux-mêmes et les puissants sont l'objet de toute mon affection. On multiplie les idoles, on se hâte d'aller vers un autre. Je ne répondrai pas leurs libations de sang. Je ne mettrai pas leur nom sur mes lèvres. L'Éternel est mon partage et ma coupe. C'est toi qui assures mon lot. Ma part me revient en délices. C'est un héritage magnifique pour moi. Je bénis l'Éternel qui me conseille. La nuit même mon cœur m'exhorte. Je contemple l'Éternel constamment devant moi. Quand il est à ma droite, je ne chancelle pas. Aussi mon cœur est dans la joie, mon esprit dans l'allégresse. Même mon corps repose en sécurité, car tu ne m'abandonneras pas. Mon âme au séjour des morts, tu ne permettras pas que ton bien-aimé voie le gouffre. Tu me feras connaître le sentiment de la vie. Tu ne permettras pas que ton bien-aimé voie le gouffre. Tu me feras connaître le sentier de la vie. Il y a abondance de joie devant ta face, des délices éternelles à ta droite. Chapitre 17. Éternel, écoute ce qui est juste sans attentif à mon cri. Prête l'oreille à ma prière, avec des lèvres sans ruse. Que mon droit paraisse devant ta face, que tes yeux contemplent la droiture. Tu sondes mon cœur, tu le visites la nuit, tu m'éprouves, tu ne trouveras rien. Ma parole ne dépasse pas ma pensée. À l'action des hommes, par la parole de tes lèvres, je me garde des sentiers, des violents. Mes pas sont fermes dans tes voies. Mes pieds ne chancellent pas. Je t'invoque, car tu me réponds, ô Dieu. Incline vers moi ton oreille, écoute ma parole. Toi qui sauves ceux qui cherchent un refuge, montre les meilleurs de tes bienfaits, par ta droite contre les assaillants. Garde-moi comme la prunelle de l'œil, cache-moi à l'ombre de tes ailes.
contre les méchants qui me persécutent, contre mes ennemis acharnés qui me cernent. Ils se renferment dans leur graisse. Leurs boucles parlent avec orgueil. Ils sont sur nos pas, déjà ils nous entourent. Ils jettent les yeux pour nous étendre à terre. On dirait un lion avide de déchirer, un lionceau aux aguets dans son repère. Lève-toi, Éternel, marche à sa rencontre, fais-le plier. Délivre-moi du méchant par ton épée. Des hommes par ta main, Éternel, des hommes de ce monde. Leur part est dans la vie, et tu remplis leur ventre de ceux que tu as mis en réserve. Leurs fils sont rassasiés, et ils laissent leur superflu à leurs jeunes enfants. Pour moi, avec justice, je verrai ta face. Dès le réveil, je me rassasierai de ton image. Chapitre 18. Il dit, je t'aime, Éternel, ma force. Éternel, mon roc, ma forteresse, mon libérateur. Mon Dieu, mon rocher, où je me réfugie. Mon bouclier, la force qui me sauve, ma haute retraite. Je m'écrie, loué soit l'Éternel. Et je suis sauvé de mes ennemis. Les liens de la mort m'avaient enserré, et les torrents de la destruction m'avaient épouvanté. Les liens du séjour des morts m'avaient entouré. Les filets de la mort étaient devant moi. Dans ma détresse, j'invoque l'Éternel. Je crie à mon Dieu. De son palais, il entend ma voix, et mon cri vers lui parvient à ses oreilles. La terre fut ébranlée et tremblant. Les fondements des montagnes frémirent et s'ébranlèrent parce que sa colère était enflammée. Il s'élevait de la fumée de ses narines, et un feu dévorant sortait de sa bouche. Il en jaillissait des charbons embrasés. Il inclinait les cieux et descendit, une épaisse nuée sous ses pieds. Il était monté sur un chérubin et il volait. Il planait sur les ailes du vent. Il faisait des ténèbres sa retraite, sa tente autour de lui. C'étaient des eaux ténébreuses et de sombres nuages. De l'éclat qui était devant lui provenait des nuages, de la grêle et des charbons de feu. L'Éternel tonna dans les cieux. Les Très-Hauts firent ressentir sa voix, la grêle et les charbons de feu. Il lança ses flèches et les dissémina. Il multiplia les éclairs et les fit éclater. Le lit des eaux apparut. Les fondements du monde furent découverts par ta menace, ô Éternel. Par le souffle du vent de tes narines. Il étend d'en haut. Il me saisit. Il me retire des grandes eaux. Il me délivre de mon ennemi puissant, de ceux qui me haïssent et qui sont plus forts que moi. Il m'avait affronté au jour de mon malheur, mais l'Éternel fut mon appui. Il m'a fait sortir pour me mettre à l'aise. Il m'a retiré, car il m'a pris en affection. L'Éternel m'a traité selon ma justice. Il m'a rendu selon la pureté de mes mains, car j'ai gardé les voies de l'Éternel, et je ne me suis pas éloignée avec méchanceté de mon Dieu. Toutes ses ordonnances sont devant moi, et je n'écarte pas de moi ses prescriptions. J'ai été intégrée envers lui, et je me suis tenue en garde contre ma faute. L'Éternel m'a rendu selon ma justice, selon la pureté de mes mains, devant ses yeux. Avec celui qui est loyal, tu te montres loyal. Avec l'homme intègre, tu te montres intègre. Avec celui qui est pur, tu te montres pur. Et avec les pervers, tu te montres avisé. Car c'est toi qui sauves les gens malheureux et qui abaisse les regards hautains. C'est toi qui fais briller ma lumière. L'Éternel mon Dieu éclaire mes ténèbres. Avec toi, je me précipite sur une troupe en armes. Avec mon Dieu, je saute une muraille. Les voies de mon Dieu sont parfaites. La parole de l'Éternel est éprouvée. Il est un bouclier pour tous ceux qui se réfugient en lui. Car c'est un Dieu, si ce n'est l'Éternel, et qui est un rocher, si ce n'est notre Dieu. C'est Dieu qui me ceint de force et qui rend parfait mon chemin. Il rend mes pieds semblables à ceux des biches et me fait tenir sur les hauteurs. Il exerce mes mains à la bataille et mes bras tendent l'arc de bronze. Tu me donnes le bouclier de ton salut, ta droite me soutient et ta mansuétude me fait devenir grand. Tu me fais allonger le pas et mes chevilles n'ont pas chancelé.
Je poursuis mes ennemis, je les atteins, et je ne reviens pas avant de les avoir exterminés. Je les pourfends, et ils ne peuvent se relever. Ils tombent sous mes pieds. Il me ceint de force pour le combat. Tu fais plier sous moi mes adversaires. De mes ennemis, tu me livres le dos. Tu réduirais au silence ceux qui me haïssent. Ils crient, et point de sauveur, vers l'Éternel, et il ne leur répond pas. Je les pulvérise comme la poussière qu'emporte le vent. Je les balaie comme la boue des rues. Tu me fais échapper aux disputes du peuple. Tu me mets à la tête des nations, un peuple que je ne connais pas, mais asservi. Aux premiers ordres, ils m'obéissent. Les fils de l'étranger me flattent. Les fils de l'étranger sont en défaillance. Ils sortent en tremblant hors de leur forteresse. Vive l'Éternel et béni soit mon rocher. Que le Dieu de mon salut soit exalté, le Dieu qui m'accorde la vengeance, qui m'assujettit des peuples, qui me fait échapper à mes ennemis. Tu m'élèves au-dessus de mes adversaires. Tu me délivres de l'homme violent. C'est pourquoi je te célébrerai parmi les nations, ô Éternel. Et je psalmodierai en l'honneur de ton nom. Il accorde de grandes délivrances à son roi. Il use de bienveillance envers son Messie, envers David et sa descendance pour toujours. Fin de la lecture. Quand je regarde ta sainteté et quand je contemple ta beauté, les choses qui m'entourent